soirée. Bienvenue à Solovox, Poésie, musique, soirée, carte blanche à Marc Arsenault et ses invités. On veut vous entendre applaudir un petit peu. Vive la poésie à Montréal! Près de 22 ans d'activité poétique à Montréal et ce, grâce à vous. Ce soir, mon paysagiste sonore, Marc Paul Hubert. Marc Arsenault a choisi ce soir. On veut vous entendre applaudir en même temps pour passer une agréable soirée. Sylvain Turner, Mélanie Béliveau, Jean-Sébastien Huot, Stéphane Despetit et vous, mes chers amis, qui nous ont donné, vous qui nous donnez votre nom toujours pour participer au segment micro ouvert Open Mic. Je vais maintenant vous présenter c'est la seule femme que j'ai invitée et aussi c'est la seule nouvelle poétesse qui nous arrive avec un premier recueil. Et ce soir, j'ai appris qu'elle a déjà un deuxième envoi qui sera, je peux le dire, qui sera publié aux éditions Les Mains Libres à l'automne, ouais. Et elle va nous lire des extraits de ce nouveau recueil qui témoigne de, je peux le dire, de son parcours avec son cancer. Donc, Mélanie Béliveau est née à Victoriaville en 1976 et a grandi dans la région de Trois-Rivières, donc mauricienne. Médecin de famille, elle exerce son esprit. Mère de 4 enfants, l'écriture l'anime d'aussi loin qu'elle se rappelle. Elle a publié son premier recueil, Dans le ventre du vent, qui est un recueil, selon moi, qui, à travers des images en apparence innocente, nous dévoile une grande sagesse. Et elle a publié Dans le ventre du vent, que vous pouvez trouver au comptoir ici, en 2021 aux Écrits des Forges, et elle publie aussi régulièrement dans la revue Exit. Mesdames et messieurs, accueillez chaleureusement Mélanie Béliveau. Bonsoir tout le monde. Merci Marc pour l'invitation. Ça m'a vraiment beaucoup touchée. Puis je suis très contente d'être la seule femme de la gang. C'est parfait. Bonsoir à tout le monde. Merci d'être un public attentif. Et merci à Éric Roger, La Petite Marche, de nous recevoir. Donc, je vais commencer par l'extrait de mon premier livre, Dans le ventre du vent, qui parle de maternité, qui parle aussi de deuil et de tout ce qui peut se passer entre les deux. Et je poursuivrai, je finirai avec des extraits de mon prochain livre. De la presque douleur de se toucher, j'ai trébuché sur ton corps, la mer dans les yeux, et la terre a tremblé de nous. Tu pourrais écarter tous les arbres, les abattre d'un seul cri, scander à voix basse que les étoiles meurent. J'ai arrêté de te croire. J'ai perdu ma pureté à grands coups de hache. C'est un départ, un épiderme qui frémit, un récital de bourrasque, un adieu à l'infini. Dans l'attente de tes mains, je déshabille l'aube en autant de colère et de fleurs. Le miel des neiges mortes coule sur ta langue. Le mirage de la mer envenime l'extrême limite de nos doutes. Dans le halo de l'âge, le graffiti de nos mensonges nous piège. Nous tombons déjà. Et du deuil, j'ai honte. Honte peut-être d'oublier ensemble. Chaque juillet, il y a un mercredi,
et il neige toujours ce jour-là. Sur le calendrier, une main se perd dans l'espace, un point qui m'appelle. C'est un petit cœur qui clignote, bourré de fentanyl. C'est juillet aujourd'hui. Les secondes coulent en millilitres dans mes bras ponctionnés par tes cris de poussière. Un arc-en-ciel enterré remplit ma bouche, éraflé du vent. Parfois j'attends, sans le vouloir, le parfum des cendres avides d'étoiles qui brûlent de bleu et d'orage. Je t'aime et m'endors contre toi. J'ai tout fait pour te rassembler, pour défroisser le vent de tes ailes, même les pastels, tout bas au fond de ton ventre. Je t'ai brisé. L'automne est un enfant bruyant, les doigts barbouillés d'acrylique. Merci. Alors, je vais enchaîner avec mon nouveau bébé qui s'en vient, qui va naître bientôt. Et le titre, ah oui, on l'a dit, hein? Je vais le redire. Non? Alors, peu importe, je le redis. Donc, ça va s'intituler « La femme meurt en juillet ». Je ne voulais pas venir au monde. J'ai procrastiné autant que j'ai pu. Un jour, j'avais l'âge d'observer. Mon père à l'usine, pâtes et papiers. Usine juive, ville de misère. Ma mère enseignait dans le chaos des rues blanches, celui des chars qui bauchent. Ma première gardienne, la blonde d'un biker. Hells Angels en manque de rien. Un jour, j'avais 4 ans et le cancer n'existait pas. Tamoxifène, 20 mg, Perrosdier pour 10 ans. Alors, bonne chance. L'abandon a commencé comme ça. Dans le fond, on ne veut pas vraiment guérir, pas complètement. Peut-être juste assez, aimer une dernière fois et sortir les poubelles. Je ne me souviens de rien, sauf tes yeux qui se baignent tranquillement, un cil ou deux dans le kérosène. Dernière neige sans toi. Mon stéthoscope s'est brisé sur ton dos au chantier. Note, aller au magasin en acheter un mauve, mettre mon désir à la récup le lundi soir, passer par Québec mardi matin. Comme ça, je ne le verrai pas partir. Je me sens une vieille âme. Ici, ça travaille à temps partiel. Bientôt, 2 répliques gonflables sur la cage appelée thorax. Corsage énucléé, rempli de courants d'air. J'ai oublié beaucoup de choses. Mémoire, sous-traitance, même oublié d'aller à mes funérailles. Sein usagé dans une poubelle remplie de pilules, M&M multicolores. À la place, je suis allée voir un ami. Reste mort, que je lui ai dit. Tant que le placenta n'est pas sorti, ce n'est pas le printemps. L'humeur est aqueuse. Je ne pleure pas. J'apprivoise la mort, un trajet à la fois, Trois-Rivières-Sherbrooke, avec des tomates et des betteraves cannées sous le bras. Je regarde mon sein et je vois la mort. Je vois mon sein tout le temps sur moi. Je voudrais qu'il soit ailleurs. Je vais mentir. Chaque fois qu'on me demande si je vais bien, je vais mourir en colère.
Au printemps, tout aura disparu. Les fleurs de l'hiver qui se lèvent dans le ciel, l'arc-en-ciel qui ne change jamais d'humeur. Tristement, la gentillesse a perdu, trop morte pour la réanimation. Chaque juillet, il y a un mercredi. Il neige toujours ce jour-là. Je me répète, mais c'est encore plus vrai aujourd'hui. Les seins et l'endomètre meurtris, fatigués d'avoir mis au monde. Striptease de Frankenstein devant le plasticien, le feu au ventre, le rideau se lève, sa main me palpe comme un mag de char. Moi, je ferme les yeux. J'écris des lambeaux de peau tout tordus, carnet de prescription, neige sale le long des boulevards, solitude métallique du poète en quête de vérité de l'autre côté du bureau. Je suis à présent une femme techno-cool avec un sein Robocop. Échouée sur le rivage oncologique, mon apoptose ronronne parfaitement dans ma machine Westphalia 77, peinturée orange. Juste la transmission un peu lousse. Après trop d'anesthésie générale, une pancarte à vendre sur mon corps. Me suis réveillée un peu plus fluide avec l'univers. Me suis remise à écrire, à aimer sans trop m'enfarger. Je te ferai tout ce que tu veux. Je t'achèverai slope style, big hair, la crinoline au vent. Toi, l'après-cancer, ligne de hanche parfaite, sublime engourdissement, je veux t'appartenir. Vous avez manqué une discussion vidéo. Votre panier est vide. Veuillez rappeler plus tard, après le cancer. Tout le monde te dit « souris ». Tout le monde te dit « c'est fini ». Petite pilule bleue. Grand malheur rouge. Tu voudrais jouer avec moi ce soir? Je manque de temps, mais j'ai des jambes à l'infini. J'essaie toujours d'écrire, toi tu dessines des secrets, chaque côté de l'écran. Insoutenable beauté des mots, brille au luminol. Squatte un petit ruban rose attaché au poignet droit. Quand je ne serai plus fantasme déraciné, je sais que tu seras là pour continuer mon visage au crayon enflammé et l'on se souviendra de nous sans aiguille, ni stylet, ni gants, territoire occupé par nos chevauchements. Toi, oui toi, juste toi, dis-moi oui et je te promets de rester en vie. Merci.